Prest. Oh, d'an dra-se da lakaat leveoù war wel ket hañ. Bon, setu. Anv zo dit 'vi zo nevez ganet deus Plougastell. Ya. Ha boned zo ya. Amañ zo prest kizellet 'ba 'n tu all d'an dour evel 'weler e-dreñv an tu all deus Pont-Peniti. Ha Pont-Peniti digompeziñ un tamm 'ba traoù hein, vo da ziwall. 'Ba Pont-Peniti neuze e vije get tri tri panneau. Memes mod e-lec'h dre amañ 'vije ket bet 'met daou. Petra eñ Plevin eus tri met disheñvel eo. Ya, ya, ha prest gant lapoused, certainement, evel-just, gant lapoused tresadet eo ar mos, ha dra n'eus ket n'eo ket bet graet met 'ba Koloag, eus ar Baudelaire an dud. 'Ba Koloag, ya, oa tri a dud Tri a bep zo oa 'ba Koloag, ya, ya, ya. An dra zo brav gant al lapoused hein. Ya. Setu berzh din. Dilhad du. Ya. Dilhad du ya. Met brodet memes tra. Ya. Ha met dram n'eo ket eus dre amañ hein. Amañ n'int ket aes d'ober se. Nag aes da gomz. Peogwir oa dav da selaou divrec'h ha ni 'vije debret dour A vez monell ebet. Oa ket doa brav-brav. Neuze deus pelec'h Tre Pont-Peniti hag am boa am boa ret fazi ebet. Oh yo! Enfin, d'an tad eus ti Judi Roperzh memes tra hein, deus Poullaouen hag hemañ dom vez ket gwell gwelloc'h ha tad eus deus tra ma ar c'hloastr e-kichen Pleber-Kristen, enfin e-kichen ar c'hloastr Sant-Tegoneg. Ar c'hloastr Plourin e veze. Ar c'hloastr Plourin 'vel E brezhoneg. Ar c'hloastr Plourin ya zo ret evit deus choazet da Joif gwaz Christian hag e tad eus un dachenn kwa. Ya, an dra-mañ 'm eus prenet 'ba ar CD kwa. Met dra-mañ deus ar vorzh ya un tamm. Bon setu hein. Mais biskoazh spesialist e oa da Blouzidi ket e lak ma biz-bihan. Eo. Hag ar re faot ket dezhe 'vije graet o fazi. Oan dud hein. Oh ya. Ya, setu. Komañsomp 1900 kwa, 1909 ya, ah ya. Ha so dija da touch divev kwa hein. E oa ya ar mod-se. Setu amañ zo prest ha 'dije bet plijet dre ar vro-mañ hag e vije kavet dre amañ, al lod eus Lec'hvien n'int bet gwelet, gant bouloù pin, da blijout d'ar re gozh, prest gant bouloù pin raden. Hag ar pezh ne welit ket kalz marc'had eo steredenn hag an rof. Peogwir ma chomit da sell e-pad an deuet da zougen, c'hwi 'wel an introit. Lec'h amañ ne drof ket. Ya. Ah ya, ah ya, ma an drof. Ha n'eus ket met war presoù deus dre amañ hein, 'teus zo moaien da gaout se hein. 'Meus ket bet gwelet, me paotr, n'on ket spesialist, me 'lâr se nemet me am eus ket siwazh paotr saout hein. Nann met bon memes tra e kêr kwa peogwir ma zo prest graet gant Saint-Renan deus Loazo-an-Arvor deus Melkaraez. Setu bon amañ ya get gant Saint-Renan e ra labour fin. Fin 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 pardon ma Doue ma Doue ma Doue ur hini aze ya pegen pegen fin Saint-Renan Belkaraez ya. Setu 'barzh nann, kad a ran dija an nor abalamour da nann. Ya, ya, mat eo. Mat emañ ar mod ? Ya, ya. Setu. Ha c'hwi a oar petra zo aze hein. Ya. Amañ zo memes tra seul ur votez-koad staget gant tachoù koad. Ya, a zo amprestet gant an deñved da Ha nann dra zo deuet e oa mein-houarn war deuziñ ya, un tamm. Ya, houarn teuzit ya. Deus Kreiz Breizh. Ya, se bez 'oa bez 'oa manglañ war fonderie ya, moch 'ba Kreiz Breizh ya. Ha amañ zo mein ha me n'ouzon ket petra e vo gouest da lâret dit. Lâret zo dimp penaos ar re-mañ zo mein-glas, an tri-menec'h, mein-glas. N'ouzon ket. A-raok Mein petra ? Mein Glaez. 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 Mein glaez vec'hin brasoù min kwa evit mein glaez nebeutoc'h kwa. Ya, neuze ec'h int Mein glaez ? Mein glaez, glaez. Glaez dedet kwa. Ya. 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 Nann nann zo. Penaos eo dre dre penaos eo N'ouzon ket. Da. Ah nann n'ouzon prest nann n'eus lâret se din. Ma me n'on ket evit lâret hiroc'h c'hwi a oar N'ouzon ket kwa ret e vije lâret dit met ar matre'n un bennak eget re-mañ eo matre'n kwa. Marteze ya. Hag amañ zo honnezh strink an tan. N'eo ket gwall gwall vat hein 'ba kreiz abaoe ya. Da strinkañ an tan ? Ya, ya, d'ober tan kwa. Da lakaat an tan ? Da gaout tan kwa. Da remplasañ alumetez ? Ya, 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 ya. Setu, setu. Amañ zo koefoù blev evit ar Vigoudenn. Daou-mañ me 'soñj din emaint bonedoù evit ar vugale met n'eo ket zo lâret dit. Ar re zo koefoù boned, koef-blev pe boned-blev a-raok lakaat ar c'hoef. Ha moa 'vez ket gwelet an diskoulm kwa, 'vez gwelet an dra pa o lugerniñ. Ar Vigoudenn, ouzhpenn ar Vigoudenn paotr paour o sokodañ. Amañ zo traoù c'hoazh evel ma traoù, traoù 'ba ar pres-mañ. Ar gloan amañ tad eus Gwistri. Zo bet gwisket gant tud eus Gwistri un dek vloaz tri-ugent ya, ya. Hag zo boned eus Plougastell graet dit deus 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 Bro Fisel hag amañ zo boned eus Pont-'n-Abad kwa ya. Amañ avat an dra-mañ eus Gwadabour a-vantel vadiant hag a zo 'ba traoñ peogwir zo drein pesked deus outañ a vez o paotr marc'had pe glask. Amañ get an tapis evit 'blam e vije kredet ar c'hrouadur da verzh d'un itron Vari. Ya, ganto kwa. Ya. Setu, setu.